Well, halo people, konnichiwa. Balik lagi bersama Selven di channelnya Kudetek, kurang update teknologi. Anjas, mabar. Oke, di depan kita sudah ada 3 buah mechanical gaming keyboard dari brand lokal yaitu Fantech yang udah go internasional, katanya sih gitu. Kita udah lama banget nge-review per keyboardan duniawi ya, udah 8 bulan gitu ya, sebulan lagi lahir. Jadi memang ya penasaran kan, kayak anjir Kudetek kan emang kontennya kerehore gitu kan. Terus ku cobalah searching keyboard murah dan minta rekomendasi juga di community tab YouTube channelnya Kudetek gitu loh. Dan ternyata kita nemu sebuah mechanical gaming keyboard dengan harga 200 ribuan dari brand lokal ini tuh Fantech. Menarik banget dan bukan cuma 1 tapi 3 ya. Ada 3 varian menyesuaikan dengan kebutuhan kalian gitu. Jadi ini adalah mechanical gaming keyboard dari Fantech yaitu Fantech Atom MK890. Terus ini ada Fantech Atom MK886 dan juga Fantech Atom MK876. Dari ketiga SKU yang tersedia dari segi desain tentu yang Atom MK890 jadi favorit kita bre. Soalnya yang Atom MK886 ya murni full size biasa. Terus yang Atom MK876 juga murni TKL biasa, bukan TKL yang ada di pinggir jalan ya. Sedangkan Atom MK890 walaupun layaknya keyboard full set yang lengkap sama numpad, tapi tetap terlihat compact karena pakai layout 1800 layout dan ada detail berupa knob di pojok kanan atas yang gak dimiliki varian lain. Ketiga SKU ini sama-sama punya 2 opsi colorway keycaps bre. Keycaps di ketiga keyboard ini two tone ya, ada sedikit variasi lah, nggak kayak hidup kalian yang monoton itu. Pertama ada yang dominan hitam dengan detailing abu rokok, dan yang kedua berkebalikannya, dominan abu rokok dengan detailing hitam. Bahkan khusus varian Atom MK890 ada opsi keycap cadangan berwarna merah yang terdiri dari 4 buah tombol raw key dan 1 buah tombol escape. Kalau ngomongin build quality, keyboard ini tentu masih pakai full plastik ya, mengingat harganya yang terjangkau gitu. Tapi kualitas plastiknya terasa solid kok. Terus finishingnya juga rapih. Di bagian sudut-sudut nggak ada yang runcing. Nice lah. Potongannya juga oke. Di sisi bawah ini ada sepasang rubber feet dan keyboard stand yang bisa di-adjustable. Tapi buat area keyboard stand ini nggak dikasih karet atau rubber. Jadi gripnya tuh kurang lengket ya. Keycaps di sini pakai bahan ABS dan teknik printingnya double shot injection yang tembus LED. Dengan teknik printing ini, nggak perlu khawatir sisi legendnya luntur atau pudar. Abadi coy. Tapi di baris function, ada sub legend yang dicetak pakai teknik printing biasa. Kalau icon yang begini, baru ada kemungkinan pudar setelah pemakaian 3,5 abad. Buat tipe font yang tercetak di sisi legend ini, jujur bukan tipe kita ya. Soalnya kelihatan agak gaming gitu loh bre. Makin dewasa, makin males yang gaming-gaming. Kalaupun kalian mau custom keycaps, perlu diperhatikan keycaps yang dipakai harus yang profile OEM dengan layout ISO atau ISO yang tombol powernya ngebentuk L terbalik begini. Ini detail kecil yang jarang banget kita temukan bre. Apalagi di keyboard budget macam Fantech Atom ini. Model enter begini sih cocok buat tukang ketik yang bentar-bentar nekan enter. Soal switch yang digunakan, Fantech ngasih 2 opsi. Pertama ada red switch dan juga blue switch. Mereka ngasih switch dari pabrikan Yamaha. Kita sendiri baru pertama kali denger ya pabrikan switch ini bre. Tapi soal karakteristiknya mirip-mirip sama switch keyboard budget kebanyakan macam Otemu gitu. Yang red switch sama-sama linear dan senyap, sedangkan yang blue switch sama-sama clicky dengan suara klik-klak yang khas. Oh iya, board di keyboard ini nggak swappable ya bre. Jadi sebelum beli keyboard ini, kudu dan harus yakin sama pilihan switch kalian. Bisa aja sih diganti, tapi perlu solder-solder, ribet bre. Di sebuah keyboard gaming penting banget yang namanya key rollover. Simpelnya, kalau kita tekan beberapa tombol secara bersamaan, inputnya tetap kebaca. Nah bre, buat versi Atom MK890 udah full key rollover. Sedangkan di versi Atom MK886 dan Atom MK876 punya kemampuan sebanyak 25 key rollover. Mungkin nih contoh game yang butuh fitur key rollover ada Tekken dan Iodance ya. Buat urusan per RGB-an duniawi, Fantech ngasih 16 mode pencahayaan dengan 4 zona LED. Di unit Atom MK886 dan MK876 kalian bisa pilih mode RGB-nya dengan 1 tombol. Terus buat set level brightness dan set level speed mode RGB, kita bisa otak-atik pakai kombinasi FN plus arrow key. Khusus buat unit Atom MK890, controller RGB-nya pakai knob yang ada di pojok kanan atas. Putar ke kanan ke kiri buat set level brightness-nya dan tekan 1 kali buat gonta-ganti mode RGB-nya. Selain buat controller RGB, knob ini juga bisa kalian pakai buat kontrol volume speaker di laptop atau PC kita. Caranya tinggal tekan dan tahan knobnya sampai ketiga LED indikator di sini berkedip. Udah deh, kita langsung bisa kontrol level volume speakernya. Oh iya, combo FN plus arrow key buat set level brightness dan level speed mode RGB di unit Atom MK890 tetap berfungsi juga kok. Jadi double function gitulah. Dan soal konektivitasnya, sayangnya
kabelnya ini masih kabel biasa yang nyambung langsung ke unit keyboardnya, bukan yang detachable gitu. Kelihatan agak kuno ya. Tapi perlu diingat lagi, ini harganya cuma 1/4 juta bre. Jangan ngarep ketinggian dah. Oke bre, itu dia pembahasan dari kita atau review dari kita mengenai mechanical gaming keyboard terbaru dari Fantech, yaitu Fantech Atom Series ya. Dan ini dia kesimpulan dari kita ya mengenai ketiga keyboard dari Fantech ini. Pertama, kalau kalian membutuhkan sebuah mechanical gaming keyboard yang emang lengkap gitu kan fungsinya, numpadnya dan fungsi-fungsi lainnya, ya udah jelas kalian ambil yang full size ini ya, yang Fantech Atom MK886, karena semuanya udah ada lengkap gitu loh. Kalau kalian kerja di kasir, di kantor, rumah sakit, accounting itu butuh banget tuh yang namanya numpad dan juga fungsi lainnya. Karena kalau kalian gamers terus ambil yang full size, aku pribadi memang kurang cocok pakai yang full size. Itu pas kita pergerakan mouse itu kepentok-pentok sama ujungnya, karena memang kepanjangan dan juga butuh space meja yang luas juga gitu loh men. Nah kalau kalian seorang gamers dan memang space meja kalian tuh sempit ya, ambil yang Fantech Atom MK876 yang TKL ini udah paling cocok banget karena nggak ada numpadnya. Nah cocok nih karena kalau kalian pengguna mouse gaming yang DPI-nya rendah atau yang berat, geser-gesernya sampai tangan kalian pegel, ambil yang TKL ya kan. Tapi nih kalau kalian pengen yang lebih mantap lagi, ya udah jelas yang ini nih, Fantech Atom MK890. Karena menurutku ini tuh udah bener-bener sempurna di harganya ya. Kenapa aku bilang sempurna? Ada numpad, ada knop-knopan, terus ada ring light-nya juga RGB ya kan. Terus dia tritone warna keycap sih, walaupun memang yang merah ini bisa kalian ganti sama yang hitam karena ada orang yang nggak suka warna merah juga kan. Jadi ya terserah kalian karena memang se-customisasi itu gitu ya. Jadi menurutku ini yang paling worth it sih, nggak terlalu panjang. Terus kalau dibandingin sama yang TKL cuma manjang dikit doang, pas dipakai buat main game juga mouseku nggak kepentok-pentok gitu kan. Dan buat teman-teman yang mau tahu typing testnya kayak gimana ya dari ketiga keyboard ini, yang blue switch itu yang TKL doang yang kita pakai ya, dan cuma ada 2 SKU ya, nggak ada yang bronze gitu. Tapi menurutku kalau dari aku pribadi yang user switch yang ringan, memang yang red ini udah jadi primadona buatku pribadi karena ringan, senyap dan nggak berisik juga kan. Kalau kalian baru pertama kali mau beli mechanical gaming keyboard, saranku ambil yang blue switch karena memang crispy dan juga satisfying gitu loh. Tapi lama-kelamaan kalian bakal ngerasa kayak berisik banget gitu ya pakai blue switch, dan akhirnya kalian udah mulai dewasa dan memilih red switch sebagai switch pengganti kalian. Lebih nyaman, lebih enteng juga, lebih ringan juga gitu kan. Jadi ini dia ketiga typing test dari keyboardnya si Fantech. Enjoy. Gimana? Udah mantep kan untuk typing testnya? Kalau aku pribadi memang tetap milih yang red ya, yang Fantech Atom MK890 atau Atom 96 gitu. Karena kalau yang blue switch memang kita udah cukup capek ya dengerin blue switch ya. Tapi kalau kalian emang gamers dan pakai headset, sebenarnya blue switch itu nggak jadi masalah karena kan kalian pakai headset gitu loh. Dan juga memang agak sedikit berat karena dia blue switch gitu kan. Dan enak buat gaming loh kalau blue switch ini enak. Kalau yang red switch ini enak buat ngetik ya, buat typing tuh enak banget gitu loh. Jadi tergantung dari kalian lah. Dan kira-kira itu dia review dari kita mengenai ketiga mechanical gaming keyboard terbaru dari Fantech ya kan. Dan kita udah kasih tahu juga kesimpulannya kalau kalian mau ambil yang mana gitu kan. Ya udah kita kasih tahu tadi kan. Dan buat harganya beneran 200 ribuan ya. Buat Fantech Atom 96 atau MK890 tuh harganya Rp279.000. Nah, buat Fantech Atom yang full size yang MK886 itu harganya Rp259.000, lebih murah. Nah, buat yang TKL nih yaitu Fantech Atom MK876 itu harganya lebih murah lagi, Rp249.000. Dan soal garansi, Fantech itu berani ngasih garansi 1 tahun. Ini adalah satu-satunya brand lokal yang berani ngasih garansi ya. Dan ini bukan kayak brand Cina yang emang dijual di Indonesia dan biasanya itu dia angkat tangan kalau soal garansi. Tapi kalau Fantech berani ngasih garansi 1 tahun men. 200 ribuan loh dapat mechanical gaming keyboard yang menurutku udah oke. Ya dari yang ketiga keyboard ini yang paling ku suka Atom MK890 atau Atom 96 ini. Harganya itu loh bisa murah banget tuh, gimana ceritanya?
kira-kira itu dia reviewnya. Gimana menurut kalian? Coba tulis di kolom komentar ya. Like video ini kalau kalian suka, dislike kalau saya jelek, dan jangan lupa untuk tekan tombol subscribe yang warna merah kalau misalkan kalian belum subscribe channel ini. Saya Alfian, selaku di channel mengucapkan terima kasih. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.